Hello, halo, witam was. I pozdrawiam wszystkich tych, którzy jeszcze nie śpią, albo już spali. Chcemy marnować życia na spanie. Dzisiaj tryb wieloosobowy. Sobie pykniemy. O, zaś aktualizacja, obejrzyj. No dobra, to wspólna operacja. Ja przynoszę fanty, a ty bierzesz co chcesz. Liczymy na ciebie, więc bierz się do roboty. Pokładam w tobie nadzieję. Nie rozczaruj mnie. Epicki sprzęt! Przechodzimy do nowej misji, sir. Nie spocznę, póki każdy szkopski żołnierz nie pozna mego imienia lub ostrza mojego noża. Z wielką radością wrócę na front. Pora porządnie nastraszyć tych szkopów. O. No i jesteśmy sobie tutaj
Daro popyką. Nie? Co tu? Mecz. Zabójstwa pod. No idziemy. Zabójstwo potwierdzone. Zbierz Dobrze. nieśmiertelniki, by zdobyć punkty. Ja. Nie? Chodź tu. Już mnie wysadzili. To nasz dzień! Zabójstwo potwierdzone. Wróg do anteny! Wróg leży! Rusztowanie! Oj, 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 nie zdążyłem go. Zdążyłem mu uciec. Kontrolują biuro sygnałowe! A, mnie świnia. Potrzebujemy Jasne. wsparcia! Kieroński pedał. Kurcze blady, no. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Jakaś lotu opieram. Pytny. Wróg przy środkowej windzie! Ajajajajajajaj. Danek. Garnijcie. Koło windy! Kurcze Zauważono blady. jednostkę zwiadowczą wroga! Walnąć, ale czekajcie. O, tak było. Ajajaj. O, patrz ty. I rzeczami dasz? Ja. O ty świn. O wyjdzie. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Kurde małpo. Petno małpo. Działo przeciwlotnicze! Ja już mam. 10 razy zginąłem. Kiedy? Winda! Zauważona wroga! Nie wiem kiedy. Wiatr szuka celu. Zabójstwo potwierdzone. Aha. Komuś wylazł! Obejrzyj. Obejrzyj. Myśliwce w gotowości. Daj sygnał do przejścia. Ma być tak fajnie. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Najpierw granaty!
tyłu musi zawsze ktoś pojawić. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Pakiet wsparcia jest w drodze! Broń strefy zrzutu! Chyba nie wiedzą. O, tak to się nie będę bawić. Zawsze mam szczęście. Obejrzyj to. Obejrzyj to. Dwa ostrzał moździerzowy! Ładnie, że Rzucam bombę Azon! Zabójstwo potwierdzone! Zabójstwo zanegowane! Kurczę, ja nie wiem co ja mam za szczęście, zawsze na dwóch. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Kurde, zajdź we dwóch lecę. Drodzy spadochroniarze nas otaczają! Rozpoczęto właściwy ostrzał! Obszar ostrzału ustalony! Przygotować do kontrataku! Niestety porażka. Ojej. To mnie? Kontynuujemy i jadymy. Czekajcie. No. Otworzę sobie okno. Okej. Zabijaj wrogów! Zbieraj A, nie nieśmiertelniki! lubię tej szpetnej.
Zabójstwo potwierdzone. Zmusiliśmy ich do ucieczki. Zabić ich wszystkich! Kurde, plecy. Ach. Tak lubią do mnie przyjść z tyłu. Przegrywamy tę walkę. Przyłóż się! I still
zanegowany. Zabójstwo potwierdzone. I still be there for you. And when you call my name, I won't be far away. No matter where you go, you'll never be alone. Be alone, be alone. No, you'll never be alone. Be alone, be alone. No, you'll never be alone. Be alone, be alone. No, you'll never be alone. Be alone, be alone. No, you'll never be alone. Kampienie trwa mało co daje. Kurde. Ironia, jasne. Oj, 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 ale szpetnie. You're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. No matter what you do, I still be there for Ja w 10 do niego wrócę. you. And when you call my name, Kościół! Zauważono wrogów! no matter where you go, you'll never be alone. To. No, you'll never be alone. Be alone, be alone. No, you'll O never ja be alone. pierdzielę. Obejrzyj jaki on ma cel. Be alone, be alone. Obejrzyj jaki on ma cel. Never be alone. A kurde, nie zauważyłem. Oj, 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 nie zauważyłem go. Never be alone. I już, tak jest. Świetnie walczyłeś pod presją. To Pięknie, zwycięstwo zostanie zapamiętane. dzięki. Oj, coś jakoś słabo idzie dzisiaj. A, ja zaś pada, muszę zmienić. A tyle. Weź mi się ta bateria rozładowała.
To nie zmienia. To sobie podło. O, ja wiem, późno godzina. Wiele to wszyscy spać. Ale może ktoś jest. Damian SD. Chłopców z ekipy nie ma, no też. Chyba, że Jankiesa. Gro. O. Jakbym, wiesz, sobie wbił, Siemanko. kurwa, nową Cześć. gwarancję, no nie? A, Jankiec, ty we FIFA grosz, ja? A, też nie przeszkadza. Myślę, że w koda grosz, wiesz? Koda już O, grałem. spoko. No, zaczęliśmy właśnie grać w koda. To co mówiłeś ten? No, Gula, czy co? Że tak jak ja, że miałem tą pierwszą edycję konsoli, czy że miałem 4 lata, czyli mi wygasła gwarancja i wszystko, więc jak ja sprzedam na przykład swoją konsolę, zakładam, że powiedzmy, że około 7 stówek bym chciał za nią wziąć, no nie? No, I to jest w miarę realne, bo kumpel ostatnio sprzedawał podobnie. No to to, jest wysyp tych konsol, kurwa. to mi dokładki wyjdzie 5 stów, no nie? Dobra, nic panowie, ja wam nie przeszkadzam. jak Na jeszcze- razie, grajcie. No, Na razie. No, narka, nara. Chłopaki tam grałem na spokojnie. Spróbuję. Spróbuję jeszcze raz coś pograć. A za chwilę sobie chyba jeszcze coś wyścigów pogrom. Zabójstwo potwierdzone. Zbierz nieśmiertelniki, by zdobyć punkty. Wygrywamy walkę! Ja to teraz wylecę i mnie zabiję. Zabójstwo potwierdzone. Straciliśmy przewagę! Kontrolujemy bitwę. Kurde, ale że chlowy, ja pierdolę. Piękny głos. No zawsze jest zazwyczaj on też nie się tak.
A, tu był. Kurde. Idź tam, gościu, opie. Ma czasu. Kuźma. Snajper, pierunie. A! Ty, gościu. Kurwa, dobrze, że go ubił. Dzięki, że go ubił. Mała jedna taka. Co? Nagrałeś? Kuźwa, jednego snajpera wrzucili, teraz znowu leży. Wyjdę tu od tylca. I w ogóle jakoś dziwnie grają. Dobra, ten idzie tam, to idę tutaj. Ijo. To ubiłeś? Już się tak cieszysz? Ja no. Masz 2 latka, to się cieszy. Kurde, ale mnie obejrzał szpetnie, świnia. Szpetnie, świnia. Widzę, że tam ludziska zbieracie się na tym czacie. Możecie pisać, nie ma problemu. Siad. O, to już ciebie przyjdzie. O, ale wypierdza. Dawali. Widzę, że wam się podoba, jak ta muzyka se wklei. O, ej, ej. Aha, padłeś. Ale ty dziewczynco. Obejrzyj, dziewczynco. Dziewczynco, to jest taki fajny. O. I co teraz? I co teraz? Chodzi, żeś dostał. I co teraz? Nie odzywa się. Fajnie, nie? Dało mi się. To jest dobry, wiesz? Jak tak gracie na kamperka, to jest dobry. Tak. Niestety na dwóch nie dam rady. Taka ekipa, że zbiegają się jak roboki z podkawienia. Jako katastrofa, coś ty tam Ginter robisz? Ty mnie słyszysz?
Hello man. You understand me? Ja? Żercie to. A kuku. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Jakie zło? John Cena, jakie zło? Nie chcę gro, co ci tam opuścić? Mogę ci coś innego John Cena puścić. Okej, to zło, ale mogę ci puścić. Zauważono ty jednostkę robisz? zwiadowczą. Gdzie ty? Na donację mi to zbieram na kiety. Janek, ty pieroński łobuzie, jak ciebie to idzie, ej. Obejrzyj, jak ciebie to idzie. Jak ciebie to idzie, obejrzyj. Ach, szpytny. Aha, kot to zło, ja myślę, że muzyka ci się nie podobała, ej. Ja myślę, że muzyka ci nie podobała. Co, fajnie, udało ci się? Porażka, no, obejrzyj. Ktoś wygrał syneczku, okej. No, obejrzyj. Pięknie, pięknie, pięknie. John Cena padł kot, to jest zło. Nie znów się. Gra jest gromna. Co tak przycino? Są dwa powody, co tak może przycinać. Albo jest wina wysoki bitrate, albo długość zmieni klatki. No teraz już powinno być lepiej. No niestety John Cena, widzisz, no mam takiego laptopka, jakiego mam. Asus R556L. No i niestety mocne to nie ma. O, ty. Halo, Ginter. Teraz wygram, wiesz jako? Ja nie słychać mnie. No, czekajcie, bo to jest urządzenie tego. Mikrofon jest właściwie. Kamienie harmosów, poziom 7. Ale powinno mnie być dobrze słychać. Mogę nawet troszeczkę to... Troszeczkę to mogę zwiększyć. Nie lepiej było słychać. Teraz jakoś. Zabójstwo potwierdzone. Zbierz nieśmiertelniki bez Ja będę zbierał. Inter będę zbierał. O, jak wymie w los. Karmix, o, witam cię serdecznie, witam cię. Ktoś mi tam pisał o tych donacjach, nie?
Kontrolujemy bitwę. A co, jeszcze za głośno? Muzyka? Czekaj. To jeszcze nią troszeczkę. Ale mnie powinno być bardzo dobrze słychać. Kuźwa. Pały, pederasty. John Cena teraz w tym momencie. Traciliśmy przewagę. Jak w tym momencie, powiedz mi. No za dobrze? Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Mamy przewagę ogniową. O, pięknie. Co za pała? Carmix, a ty jeździsz tym srebrnym golfem, ja? Kuźwa, kamper szpetny. No, to wszystko wiemy. Słuchaj, Karol. Dużo jest na necie. I no zależy do czego te donacje potrzebujesz. Co będziesz streamową, czy vlogową, czy co? Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Tak, kupił szpetnie. No i co się świnio śmiejesz, szpetno? Dul, coś tamtym mieć. Ja pierdolę. Karol, słuchaj, bo to wygląda tak, że no kuźwa, nie umiem skupić. Dobra, nie ma problemu. John Cena, nie ma problemu. To ci do seta dołoża, co? Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Są przy baterii przeciwlotniczej! Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Co za... Ach, kuźwa, że go nie zauważył. Karol, no jak się mogę skapnąć, jak... Fabryka shotów to już wiem, że to jest Tadek. Tego pamiętam. To nie ma tak. Wszystkich ników oraz nie zapamiętasz. Szczególnie tu grosz, tu się skupiasz, to... Jo! Co cię dało, Ginter? No chyba ci się nie udało. No, właśnie. Słuchaj, Karol, bo... co ci powiedzieć o tych donacjach? No najwięcej to kurde... Najwięcej byś se, Karol, musiał pooglądać na YouTubie. Tam jak to... Tip and donate, jak dodać, tym w ogóle. Chociaż mało co tam pisze. Mało co tam pisze. No najlepiej... O ty świnio kampersko. Najlepiej jakbyś... Weź kiedy 4-paka, rozumiesz, się dogadamy, przyjdziesz, pogadać. Haha. I co? Dostałeś ty, kapo szpetno. Co?
O jebnie ty świnio, szpetno. Ale wygrali mnie. Świetna robota, żołnierze. Wracać na tyły i odpocząć. Słuchaj, dobra, teraz chwila przerwy. Tak, Godem, no najlepiej, kurde, przyjść, to ci to wszystko pokażę, jak to samo po ogarnięte, ale kurde, o! Karmix, dzięki. Dziękuję, dobrze, że chcę popatrzał, bo w ogóle by mi dźwięk nie przyszedł. Nie wiem, co zaś się popsuło. Ale dzięki, widziałeś? Dzięki, była donacja, tak jest. A, dwie były donacje. Obejrzyj. Tu pod spodem. Okej, tam. Dali? Tam? Nie, okej. Kto tam? Dali, o. Karol, dzięki za dwie donacje, super, spoko. Słuchaj, no muszę mieć jakoś dogadać, to ci tam wyjaśnię, jak to zrobić, bo to są filmiki na necie, jak to tam porobić. No przede wszystkim dobry komputer. Jak masz dobry komputer, to wszystko sobie łatwo porobisz. I to widzisz, jak działa. Tak choby wcale. No to tak działa choby wcale. Ale też co możesz wleźć na YouTube Tip and Donate i oni tam mają filmiki albo na strona www Tip and Donate i tam potem będzie jeden taki odnośnik i musisz kliknąć na ten kanał i tam są świeże filmiki. Praktycznie co nowego wczepią, tam mają filmik i z tego się dużo idzie nauczyć. Raz jest dużo takich bajerów. Jeszcze tego u mnie na kanale nie mam ogarniętych, ale no niebawem pewne zmiany będą na kanale. Weź ta mapka. No i teraz przede wszystkim dużo czasu. Dużo wolnego czasu, żeby kuźwa było możliwe. Fak, ty małpo szpetno. Ty pieroński, rozumiesz, ciulu. O ty szpetny ciulu. Teraz już mnie wkurzył. I zagrzał mnie. O ty ciulu, trzeci raz. O ty szpetno pało. Ej, no teraz już mnie normalnie zagrzał mnie. Muszę 2 pady nowe kupić, bo... Emocjone. O ty szpetno pało. Obejrzyj. Obejrzyj, jako jest z niego pała, ej. Dobry ma ten shooter. Ta pompka ma bardzo dobra. I tu, ma go. Pięknie go skasował. Go pięknie skasował. A oni mnie też pięknie skasowali. Dobra. Odwracamy samolot. O ty świnio. O ty nie, no tak się to nie będę bawić. To jak wiecie, są takie specy. Trzeba to zmienić. Bo widzę, że są naprawdę specy. Zabójstwo potwierdzone.
Kurczę. Ja pierdzielę, szloek do niego. Okopali się przy bunkrze z radarem. Nalot Fritz X w toku. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Jebnie od pleców. Rozpoczęto Nie, właściwy dana ostrzał. moja, Obszar ostrzału ustalony. dana moja kochana broń. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj ich. Uzupełnienia. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Wszystkie nasze samoloty jest w powietrzu. Kurde, co zaś mnie tam. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się. Kurde, ja muszę wcześniej strzelać albo coś. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. O fuck. Ukrywają się w bunkrze. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Myśliwiec nadlatuje. Kryć się. Ty pało szpetno. Zabójstwo potwierdzone. Świat w powietrzu. Szuka celu. Ciul, tu mi wyskoczył. Kuźwa mać. Ale szpetnie mnie utargło. Bardzo brzydko. Bardzo brzydko. Scheiße, alles leer! Kuźwa. Zabójstwo potwierdzone. Świat szuka celu. Zabójstwo potwierdzone. Ruch w okopie! Dominujemy nad nimi! Naciskajcie na lewo! Zabójstwo potwierdzone. Świat szuka celu. Jebnie. Ale tak zwycięstwo. Kurde, zaś niskie poziomy. Nie, to zaś kilka dni niż się rozegrał. Ale widzę, że po tej aktualizacji zaś poprawili pompki. Także zaś idzie szaleć pompkami. Zaś idzie szaleć tymi pompkami.
Że na tej mapie, no... Ode mnie nie ma. Ej, mi żeście nie dali. Świnie. Świnie jedne mi żeście nie dali. Kontynuuj. Kurde. Małpy, żeście mi nie dali sprint. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it. To mi się wspomniało o jednej rzeczy. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? Zaraz na rogu! Oj, tak, dobra. Zabijaj wrogów, zbieraj ich śmiertelniki. Mapa ta sama. Czekaj. Ta sama mapka. O, ja. Kurde bele. Ta mapka też jest do ogarnięcia. Jeszcze jeden wyjdzie. Aj, prawie by go miał. Prawie. Kurczę blady. Już tam wyłażą te mędy. Zagrywamy tę walkę, przyłóż się. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo zanegowane. Ponosimy poważne straty. Oj, oj, oj. Obcy, tak nie możemy grać. Drogi zwiadowca jest w powietrzu. Pany. Musimy jakoś razem grać. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Dobra. Z tymi piwnicami. Łamiemy ich opór. Ruch koło anteny! Środkiem nie ma co lecieć. Aj. Aj. Ach, Danek, łobuzie, co ty to robisz? Jest późno godzina, ej. Pomieszczenie radiowe! Ruch przy dziale przeciwlotniczym!
Dobra. Wiecie, bo trzeba iść tędy. Opie, zła strona lecisz. Wszyscy lecimy tam. Przemijcie się! Zabójstwo potwierdzone. Ajajaj. Nie tak to miało być. Ja chcę zmienić broń. Sobie zmienić broń. Oj. Kurczę blady, no. Zbliża się do celu! Szpetnie dojdzie. Zwiat w powietrzu. Szuka celu. Ale ten tam niebawem się. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Idzie wyrobić, to nie ma problem. Ach, patrz. 5-20. Zabójstwo Ach, zanegowane. zaś tam siedział pieronie. Zabójstwo Przepies, zanegowane. przepies. Pod żurawiem! Zwiat w powietrzu. Tam. O. Obejrzyj. Zabójstwo zanegowane. Obejrzyj jak wcelowane. Zaproszenie Mr. Black. Oczywiście. Oczywiście. Powiadomienia. Mr. Black. Dołącz. Siemanko, siemanko. Co tam? Cześć. Czekajcie, ja ino dokończę sobie rundka w tego i... Zaraz odpala trochę ABF-a. Ponosimy poważne straty. Ach, kurwa, szpetnie. Zauważono samolot kontrwywiadu. Ciulu! Wleśli nam na respawn, czy jak się tam godo. Mamy impact. Lemi hokej. Ja? Kierowca jest w powietrzu. A, pingwiny grają. Przegrywamy tę walkę. Tak to by pewnie wszedł. Kuźwa! Kierowca jest w powietrzu. A ty To ciopie. Ja trzeba, bo kurde całej pora dni już nie dowołek live'a. Lemi mnie tak folił, że dziennie no live'uję, a tu chwila. Nie, ale powiem ci kurczę No, ale masz ten, no, reklamę No, dziękuję bardzo za niego za reklamę, ale... Kurwa! Pierdolony snajperowo kamper. masz. Dominację będziemy grać. Ja. Zabójstwo potwierdzone. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Ach! Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Wszystkie nasze samoloty jest w powietrzu. Porażka. Dobra. Natarcie nieudane. Wycofujcie Idziemy do na tego dowodzenia. BF-a. Niech się ino tu... Steguje to i... Ohoho. Turururu, turururu, tu. Dobra. Paczek nie ma. Zero. Jej, wyjdź. Na DLC też czy na podstawkę? A jeden pierdol. Jedna płytka zmienia i... No i to jeden zależy jakby tam było. Dla mnie to też.
Mnie to zastanawia, ino czy jest to możliwe, że w 200 subskrypcjach 200 osób kiedykolwiek wpadnie mi, rozumiesz, na filmik. Czekajcie. No zależy w jakich godzinach No będziesz to grał. też mi się bardzo wydaje, że to tak jest pewne. Dobra, ja zaraz wrócę. Okej. Jeszcze dokończę FIFA raczej. A to nie ma... No, bo rano dobrze mi przypomina. No, wtedy się za remont wzięli. Radiówki nie możesz sobie wziąć, czy jak? Czy tego zasięgu nie ma u ciebie? No ja muszę Orange, ja też nie mogę sobie pakiet dokupić, a 500 mega kosztuje 20 zł chyba. To się wcale nie opłaca kupować tego. Jakby był światłowo, to co innego. To są czasem. A telefon w domu masz? Taki stacjonarny? No właśnie nie mam. Jakbym miał, to chciałem wziąć ten, Neostradę chyba. No. To jest Polska, panie, tego nie ogarniesz. No nie.
Halo? Halo? Cześć. Tak co u was słychać ciekawego? No nic, jak se pada. Już sypiał u ciebie, ja? Zima idzie, Redin przyjechał. Kto przyjął? Redin, Nie znam. z Wiedźmina trójki. Ten, w ogóle kurde muszę szaić Filipa, kiedy on wpadł. Miał kiedyś przyjechać na tydzień. Trzeba do niego napisać, kiedy Filip wpadł. Niedaleko mnie, znaczy mieszkał kiedyś niedaleko mnie. To się z nim kiedyś zgodać. Na jakiegoś szemelnego. No, że nie wiadomo, bo jak to będzie w tygodniu, to raczej nie. Możesz dołączyć do mnie, jak Co? się uda. Możesz dołączyć do mnie, jak się uda, bo ja już gram. Znaczy, no w Cisłe, gdzie znajomi grają, także nie wiem. Nie, jesteście, bo tu jest. Na dole jest pasek z wami. Okej. A wy w jakiej jesteście drużynie? Znaczy ja nie gram na razie jeszcze. Ja sobie FIFA dokończę i tak. Ach, co ty robisz? Ale odblokuj, Charlie. Okej. Dobra. Nie tak. Kurde. Ach, co to robię? O, tu. Hej, ty się tam chowiesz. Apteczka dla ciebie! Tracimy cel Brawo. Przejęliśmy cel Alfa. Ach, już mnie udupili. Cel Brawo. No wiesz. Oj, w domku. O! Pizzem, ci powiem, pizzem. Dajmy się tymi ranami. Tracimy cel Alfa. Rzuć apteczka. Trzymaj apteczkę! Przejęliśmy cel Brawo. Czekaj, ktoś ładuje. Ja tutaj pójdę. Nie, tu czysto. Jak ktoś w nos... O, ładuje ktoś. Dobra. Masz apteczkę! Oj, oj, oj. Mogę opatrzyć ci ranę. Idziemy na A. No dobra, no to idziemy na A, no. Jak żeś zaznaczył, to tak idziemy. No tam trochę nie było.
Atakujemy wszystkie cele. Udało nam się! Wszystkie cele! Udało się! Cel jest... Leżysz. Uwaga, ładuję broń! Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. Użyj tej Możesz apteczki. pójdź sobie weź trochę apteczki. Tracimy cel Bravo. Czekaj, B nam przejmują. Idziemy na B? Tracimy kontrolę nad celem Alfa. Ach, kurde. No i obesrane. Czekaj, nie umiem się na... O, Jeden w domku siedzi. Apteczka, weź się połataj. Przejęliśmy wszystkie cele. ciul, co tu się stało? Ja pierdzielę. Straciliśmy cel Charlie. Ale 2 metry nie podniesie. O, podniesie. Dobra. Weź ty je. Oj! W budynku! Brawo utracone. Dawaj. Zająć się twoimi... Wow, i szybkie zwycięstwo, proszę. Wygrałem. Obejrzyj, proszę. Montegra... No, bo ten... Ta ciemna mapa to mnie trochę słabi. Tak, co u ciebie słychać ciekawego? No, w sumie to nic ciekawego. Rano do roboty, po południu z roboty i potem grać. A co, ty byłeś w robocie? Dzisiaj nie, wczoraj nie byłem. Jutro dopiero. A to się w sumie od dzisiaj, nie? Ale tak chyba nie wiem, o 9 pójdę do roboty, o 1, 2, koniec. No, ty masz ta fajna robota. Ja akurat na noc... Wszystko zależy od tego, jak będę robił szybko. A ja akurat na nocki mam. Także... No to będziesz w dzień Co? grał. To No będziesz w jutro dzień może grał. mi się uda w dzień grać, chociaż nie wiem jak się sytuacja rozwinie. A to czym się Blaku zajmiesz? Ja spałam elementy do mebli, do pociągów i tak dalej. Coś tylko na imprezie. Dobra pucha, się nie narobisz, nie narobisz. Migmakiem, nie? No. Tylko to się nudzi, bo ja od 10 na to samo robię, nie? No to na pewno. O, fajnie. Trochę tak nudno tym samym się robić. A to nie ino ciebie by się znudziło. Ja sobie chyba ino ta mapka pogrom i spieprzy. Czuję, że mnie spanie ciągnie. To grzylnij za kawkę. Jo. Fajnie. No, bierzemy to A. No, chodźmy na B.
Nie wiem, czy tam się nie opłaca na ten dach wejść. Ach, Kaja zaś leca. Jak się tu wyłaziło na ten dach? Kurwa, z pompą. Schodami i drabinką chyba. Tracimy cel alfa. Kaja ta drabina. Straciliśmy cel alfa. No to ja nie wiem. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. Ranili cię. Zajmę się tym. Ach, kurde. A, jeszcze tamtego ubił. Co za... Ja biorę już te. Co za patałachy, ej. Ktoś tu biegnie chyba. Zabieram B. Apteczka, weź się połataj. Przejęliśmy cel Brawo. Straciliśmy cel Charlie. Co za ciul. Niemyty. Cel alfa przejęty. Straciliśmy cel Brawo. Tracimy kontrolę nad celem alfa. Trzymaj apteczkę. Cel alfa utracony. Biorę B już. Dobra. Oj! Tracimy cel Brawo. Kurde. Patrzcie ci te rany. Kurde. Ale nie uczaskał szpetnie. No ten snajper siedzi. Ale mnie uczaskał. Tracimy cel alfa. Cel Charlie przejęty. Będą plecy. Blaku. Leżysz? Nie, on leży.
Dużo kiedy siedzi. Tam, snajper. Wow. Przejęliśmy wszystkie cele. Cel Charlie utracony. Weź apteczkę. Oni w tych górach się Użyj tej apteczki. Tracimy cel Alfa. Cel Alfa utracony. Kurde, tu w tym, po schodach na dole, na A są. Przejęliśmy cel Charlie. Jak ich tam jest? Cel Bravo utracony. Zaraz się po nich pójdzie. Cel Alfa przejęty. Straciliśmy cel Charlie. Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. Straciliśmy cel. Ach, kurde, nie trafiłem w niego, szpetnie. Szpetnie w niego nie trafiłem. Apteczkę dla ciebie. Kuźwa. Oj, był. Na jeszcze drzwiach. Jak wejdziesz. Tracimy cel Alfa. Cel Alfa utracony. Uważaj. Za kamieniami jedzie. Kurde, tamtego ubiłek, tego z tak bliska nie umiem ubić. No ty kretynie, głupi. Cel Charlie przejęty. Jeb mnie, co za pedał szpetny. Świński pedał. Kurwa. Jego mać. Cel Charlie utracony.
Granat poszedł, uwaga na głowę! Ja pierdolę. Ale plecy zrobił. Przeciwnik Skąd mnie udupił? Tamto, kuźwa. Tam jeden u góry, Blacku. Dobra, leży. przejęliśmy cel Alfa. Kuźwa. Apteczka, użyj jej! Straciliśmy cel Alfa. Kurde! Porażka. O, ja pierdzielę. To nie ma moment na granie. Nic, moi kochani widzowie. Druga w nocy to już taki... O, mafia.pl. Nie, Hanys nie śpia. Mafia.pl nie śpia. Już jest zmęczony, ale zaraz uciekam spać. O, tak może. Ale że tam sobie żyje. Mafia.pl. Ja uciekam. O, wyróżnienia, obejrz. Ja już uciekam. Idę spać i trzeba odpocząć troszeczkę. Jutro myślę, że live jeden, może dwa. Jeden rano, drugi po południu albo wieczorem, coś takiego. Także serdecznie zapraszam na poniedziałek. Także dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć. A i dziękuję nowemu widzowi za subskrypcję. Bardzo dziękuję, pozdrawiam Cię. The Cup. No, pozdrawiam, dziękuję za subskrypcję na sam koniec. Bardzo dziękuję. The Cup, no niestety, wpadnie jutro. Jutro rano albo po południu będzie live. Ja już lecę druga w nocy, także trzeba iść odpocząć. Jutro też jest dzień, potem na nocka do pracy, także dziękuję za subskrypcję. Nie ma co robić, to zapraszam na moje stare live'y, możesz sobie tam popatrzeć, albo zapraszam na kanał Lemi. Także on tam ma też nowe filmiki, bardzo fajny kanał, bardzo też go polecam. Tak, to zapraszam. Dobra, ja uciekam. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć kochani, pa.